Televidentenan bon nochi, bon bini den Power News pa awe 24 di oktober. Un saludo pa nos televidentenan Aruba, Boneiro y Corsou y sigur tambe esnan siguiendo nos a traves di nos medianan social manera loke ta Facebook, YouTube y nos websites. Den nos titularnan di awe tin entre otro, Di nuebe morto den tráfiko, dama peaton atropiá pa outo ta fayesé algun ora despues. Reunion públiko den Parlamento, miembronan di Parlamento kuestionando nombrashon di gobernador. Randel Cruz, Venezuela su situacion por tin efectonan serio pa Aruba. Y asina nos tin mas pa bo den Power News. Noticia ta cuminsa awor. Djadumingu anochi den kareda di Shetor i Kuarto, outoridatnan ta keda informá di un aksidente unda un señora ta wòrdu alkansá pa un outo. Ta trata di e señora turista A. Pievova, nasí na Repúblika di Slovakia 20 di mei 1953, unda a krusa kaminda dilanti di un Honda CR-V i su kabesa dal basta duru kontra di e windshield di e outo. E señora tabata tin vários parti kibrá na su kurpa i e sla tabata fuerte. A pone e shofer supla na e sitio di aksidente i a supla sero UGL. Den oranan di mardugá, outoridat ta keda informá ku e señora a fayesé pa mas o ménos dos ora i 45 di mardugá ariba 24 di òktober. Esaki ta bira e di nuebe morto den tráfiko. Awe den un reunion públiko, miembronan di parlamento a hasi pregunta enkuanto e nombrashon di gobernador. Power News a logra kombersá ku parlamentario independiente Marisol Lopez Tromp komo tambe ku parlamentario representando frakshon di mep Xiomara Ruiz Maduro. Mas bien di mi ta dirigí riba kuestionamentu di bèrdat si e prosedura di parti di nos gobièrnu pa nos haña mas klaridat riba dje. Pasobra normalmente un prosedura pa loke ta nombramentu di un gobernador ta algu ku ta sosodé kon ku bai bin interno. E no ta algu ku ta bai den publisidat for e promé momento kon ta yega na e kandidato. Ounke tin reglanan pa esaki, pero henter e prosedura aki m'a wak for e basta luna pasá nòmbernan a bin den publisidat, hendenan ta diskutí riba diferente kandidato, kual lo ta bon o kual lo no ta bon. I normalmente esaki no mester ta e kaso. Ke men el a na inicio caba nos a ripara esey, ami en todo caso, y loke surgi awor aki ta cu Gobierno di Aruba ta atende na un acuerdo cu lo tin di aña 2001 pa loke ta e forma di tuma decision den Conseho di Reino, Conseho di Minister di Reino, y mi pregunta cardinal pa Minister President ta si e por segura nos Parlamento pa saca nos fey tur duda si en berdad esey ta e procedura cu a wordo sigui. Òf kisas por tin otro prosedura ku nos no sa di dje òf tin un prosedura nobo ku a wòrdu usá den Konseho di Minister di Reino pa e segurá nos pa nos tin informashon korekto riba esaki. E kontestanan ku nos a risibí awe dor di Minister Plasterk ta indiká, segun su palabranan ku el a kontestá na un miembro di Parlamento den Tweede Kamer na Hulanda, el a kontestá ku e kontradiktorio na loke nos Minister Presidente ta bisa aki den Parlamento di Aruba. Ke men durante e reunion ku ta tumando lugá awe, Minister President a kontestá ku segun e prosedura no a bai bon, praktikamente e ta sintié violá pa loke sosodé i sinembargo mi ta wak e kontestanan di Minister Plasterk di Hulanda ku ta kontestá ku aparentemente gobièrnu di Aruba a tarda pa bin ku un proposishon ku ta wòrdu kargá dor di tur i sinembargo asta mester a prolongá e término di su Ekselensia Gobernador señor Refunjol I konsekuentemente debí na e tardansa i ku no bin un kandidato ku lo tin, bo por bisa, amplio draagvlak pa karg'é dor di tur, manera ku Plasterk lo ta bisa, nan a haña nan ta proponé un kandidato òf bin ku un kandidato. Ki men ta dos diferente deklarashon di parti dos diferente minister. I kiko bo ta pensa ku ta bèrdat òf no? P'esei m'a pidiel e awe pa enfatikamente nos kier sa. Ku mi kier sa en todo kaso si e areglo ku nos Minister President ta referí na dje ku lo ta wòrdu usá na aña 2001, esei ta e areglo segun e, si ta pa saka nos fei tur duda i pidi na Konseho di Minister di Reino si ta esei ta e prosedura ku nan a sigui, e areglo ku nan a sigui òf si akaso por tin un areglo nobo ku nos no ta wòrdu informá di dje. Ta asina ki nan ke ta keda representacion di locual ta bira e rey aki na Aruba. Mas cu claro bo kier pone un hende cu ta wordo den e sociedad, den e comunidad di Aruba ta un hende cu ta conta cu nan sosten. E ora nan abo como Hulanda den e caso aki, p'esey e procedura ta cu e gobierno di Aruba ta manda un lista di tres persona cu ta conta cu e sosten ey y nan e ora nan na Hulanda ta di tuma un desishon ariba dje i usualmente e tabata ta e kustumber ku e promé hende riba e lista einan ta esun e orenan ku nan ta nombra komo gobernador. Pero den e kaso aki nos a wak ku esei no a bai, dus e biaha aki algu a pasa fuera di lo normal. Pa e reglanan tei, lokual a hasié eksepshonal e biaha aki ta ku ta ban bisa promé biaha ku tabata tin un gobièrnu di avp. I den e kaso aki nos a ilustrá tambe dikon nos ta haya ku ta Minister Eman ta e problema akinan. Pakiko? Pasobra unu, nos a duna largo bai, nos a mustra ku argumento ku señor Eman nunka ta para pa e interesnan di pais Aruba, hopi biaha ta pa interes di Hulanda e ta para, i banda di esaki e ora einan Bo ta wak ku algu simpel asina kinan a bira un drama atrobe. Pakiko? Pasobra Minister Eman mes ku su aktitut mes el a tarda den e proseso akinan, di kual señor Plasterk den su preguntanan ta duna un kontesta tambe ta bisa ku a tarda nan no ta tin bista ariba ken Aruba kier pone si òf no, i nan mes a disidí di hasié pasobra tempo ta pasa bai. Pues e actitud cu señor Eman a demostra, uno, di no vela pa nos propio interesa na Aruba, pero di dos tambe e actitud swak dor di no mustra buesi di lomba ora cu cos no a bay manera mester ta, pero dor di su propio fayo esey no a bay, pero tampoco na e ultimo momento el a bisa cu tende nos no por acepta esaki. Den sala e mes a bisa cu m'a dicidi di acepta na interes di Reino. Anto ora bo tin cu puntra bo mes, Señor Eman ta na cabes di pais Aruba pa vela pa e interesnan di Reino of pa e interes di pais Aruba? Economista Randall Cruz ta splica algun preocupacion cu ta bibando bou di nos comunidad encuanto Venezuela y Citgo. E problema actual na Venezuela lo por afecta nos refineria? Señor Cruz ta splica. Nos ta bai pa nos prome korte komersial, ora nos bin bek nos lo tin mas informashon pa bo. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Nature's Discount, e solucion pa bo nutricion. Nature's Discount ta ofrece un variedad amplio di e ultimo productonan y di calidad halto. Nature's Discount p'e miho surtido di suplemento y productonan natural, vitamina, mineral, yerba natural, cuminda organico y gluten free, suplemento pa baha peso, suplemento pa potencia sexual y sports nutrition. Nature's Discount na Palm Beach, Cero Blanco y Pos Chiquito. Nature's Discount, bo cas di nutricion cla pa sirbi bo miho. Nos ta biba den diferente mundu. Den un mundu di video i potrèt pa kompartí momentonan inolvidabel. Otronan di kompartí storia pa orasnan largu ku amigonan ku ta leu fo'i kas. Otronan di un wega sin stòp te ora bo gana. Den un mundu di anochinan largu yená ku músika pa fiesta sin fin. I e mundu di aventura, hasi lokura i kompartí bo eksperensianan na kaminda. No ta importá kua ta bo mundu. Seter su paketenan di Postpaid You ta bo opshon ideal. Ku Seter Postpaid You bo tin tur kos den un solo bundel. Pasa na kualkier di nos teleshopnan òf Seter Store i apliká. Seter. Creando conexion. Wara wara, como ke men tres Baconator? It's Baconator, mood detector. Ok, den ki mood ami ta awe? Con bo ta sinti awe? Dushi! Baconator cu ne! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na! Wendy's! Dame nacho chipotle! Tur bo por pidi cu loaded fries! Sin pica, tiki pica, hopi pica, hopi pica! Con bo ta sinti awe? Dushi! Nacho chipotle! Wendy's! Baconator sriracha! Dushi! Bacon and blue na! Wendy's! Baconator, pasa mi sacudi! Wendy's! Por a tuma nota di un post ariba media social di Facebook unda Atan Lee a expresa su frustracion en cuanto recibonan di coriente cu e ta haya na su restaurant cu tur hende conoce como Peanuts. Awe a pasa un rato cerca dje pa asina scucha kico exactamente e situacion ta. Nos a protestá hopi biaha, nan a bin chèk i nan a bisa no ta kos asina nos ta e vermogen ta ku nos ta usa. I un biaha nos a yega haya te ku el a bai te kasi binti mil florin. Normalmente nos ta haya di diesun pa pa diesdos pa pa diestres mil florin, el a bai te binti mil florin. E ta mas o menos un kuatro aña pasá i te dia djawe Nan no por saca afó unda unda e fout ta. Nan bisa no, boso a us'ele y asina ta. Despues mi yu a dicidi, mi yu homber cu ta doño mes di lugar, a dicidi cu nan ta nos ta bay cera, como se habri mainta en bes di habri shete ora di mainta nos ta habri dies ora di di mainta y y cera un tiki mas tempran si no tin cliente cera tempran. Cu esey nos ta spar pa luna casi ochenta ora di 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 coriente cu nos no ta habri y nos ta cera tempran. E asina mi e luna pasá el a bin riba dieskuater mil florin. Mi ke men Elmar ta pidi nos hopi biaha den nan promoshonnan ta pidi pa pueblo spar koriente unda ku bo por. A nos a purba spar koriente, nos a hasi sakrifisio spar koriente. Anto en bes ku nos ban bisa nos ta un restaurant di pueblo ku ta bende kumindanan supremamente na un preis hopi hopi ekonómiko pasobra por ehempel loke bo ta paga otro kaminda Aki nan ta paga na florin y hopi menos na florin. Pa caminda pa ta ya cumindanan en ta baha abou di sesenta dollar pa persona of mas ke esey si bo ke bay come den un restaurant. Aki nan bo ta come ya cu sesenta dollar bo ta come casi tres hende. Anto pa bo tin un cos asina hala di coriente mi ke men e no ta e ta manera manera bo ta haci cobransa di awa bo sa sigur ke ta bin mas o menos esey of e ta baha. E por subi un tiki tambe. I i setar meskos, pero den koriente no. E ta subi e luna ke e por bin. Bo a bisa nos ta haya diesun mil florin, aki dos luna el a bin el a bai te diestres diestres mil florin. Mi ke unda e ta? Nos tin mesun ekiponan, nos tin mesun, nos a sera, mi ke nos ta spara awaki ochenta ora pa luna. Anto asina me e koriente ta bai subi 14.000 florin, ta unda nos a spar. Asina mes ku boso ta spar koriente el a bin mas haltu òf mesun kos? No, el a bin mas haltu. El a bin en bes di, por ehempel, diesdos, diesun, 12.000 florin, el a bira 14.000 florin. Asina mes mi ta wak den meneer su post ku boso a kontakt Elmar pa esaki. Boso a haña algun respuesta te ku dia di awe? Fe di Elmar nunka por haña respuesta. A nan ta gana semper. Esei mi a pone tambe, punto. Nos ta fout. Mi sa si bale ser bon mi a pone un uitroepteken su tras. Nos ta fout. A nan semper ta gana. Nan tin monopolio. Ki bo hasi? Bo tin ku apseptá. Pero nos ta, esaki mi a hasi pa protesta. Pasobra mi ke men no ta ami so, pero bo papia ku hopi hende den pueblo ku tin miedu di bisa algu, skirbi algu, nan tambe ta sufri bou di esaki. Power News a konfirmá ku algun otro kliente tambe ku a bisa ku nan tambe ta pasando den e mesun situashon aki i no sa unda pa akudí pa un solushon ya ku ta difísil pa por kontrolá berdaderamente kiko ta loke ta pagando p'e. Nos a risibí informashon ku awe djaluna 24 di òktober a enkontrá un iregularidat serio den sistema di outomatisashon di web Aruba. Pa limitá e daño ku esaki por hasi, gerensia a disidí di baha tur server pendiente un solushon. Konsekuentemente, no por duna servisio na kliente, motibu pa kual web ta haya su mes obligá di sera su lokètnan na Balashi te ku un próksimo aviso. Ademas ta informá ku por lo pronto pago di kuenta di awa ta solamente posibel via banko i online banking i pues no via Elmar i ni ofisinanan di gobièrnu. Ta konsehá pa sigui updates via web su página di Facebook òf informá via di call center sinku 25 42 sero sero. Asina por evitá di bini web por nada. Gerencia di web ta pidi su sincero disculpa pa e inconveniencia y ta haci tur esfuerzo pa soluciona e situacion mas pronto cu ta posibel. Manera ta conoci, Stichting Reclassering ta cumpliendo 55 aña di existencia. Pa e fraccion di mep, e fundacion aki cu no ta haya subsidio di gobierno ta uno cu ta aporta hopi pa yuda hobennan cu ta den e mundo di criminalidad. Evelyn Wever Croes ta haci un apelacion na comunidad pa yuda e fundacion aki. A reuni cu nan algun dia atras y ta mira e importancia di e trabou cu nan ta desplegando. Den kurso di e 55 añanan aki, e stichting aki ta esun enkargá pa rehabilitá esnan ku kai será pa nan por drenta bèk den komunidat. Stichting Reclassering tin tambe un tarea hopi importante ku nan ta yama jeugdbescherming aserka, anto nan ta hunga un papel krusial den evitá ku nos hóbennan sea ta bai den mal kaminda òf ta keda den mal kaminda i kai den man di hustisia. Nan ta traha ku hóbennan ku kai den man di hustisia kaba pa perkurá pa nan no bolbe kai den man di hustisia i nan ta traha ku hóbennan problemátiko pa evitá ku nan ta kai den man di hustisia. I e ta un fundashon ku ta pará lòs di gobièrnu i nan ta haya supsidio solamente pa salario di e trahadónan pero no pa nan proyektonan. Awor kiko nan proyektonan ta enserá? Unu ta e proyektonan ku ta wòrdu imponé dor di gobièrnu di òf dor di huesnan. Dor di un veredikto den korte e tin biaha hues ta bisa e persona kinanan e tin un problema ku dominá su rabia e mester bai un kurso di anger management. Òf un persona ku ta kore bou di influensia tin ku bai un kurso kon pa manehá kon pa evitá manehá bou influensia. I kosnan asina i tambe den kaso di abusonan seksual Ku no tin sufisiente prueba bo ta mira ku huesnan tin bia ta imponé un sierto kurso i training òf tratamentu psikológiko psikiátriko pa e persona. I tur esakinan ta kosnan ku e stichting kinan, e fundashon aki ta take care di dje sin haya un plaka vergoed dor di gobièrnu, sin haya algu di gobièrnu pa por hasi esei. Nan ta un fundashon ku ta funshoná asina kaba i aparte di esei nan kier hasi mas proyektonan tambe ku nos hóbennan pa nan keda bai skol, prepará e manera di men un leerwerktraject pa asina nan por, nan no por bai skol, nan a drop out for di skol, nan ban pone regular, pues ta traha programanan pa nan, pa nan por tin tòg un diploma, un papel den nan man pa nan por bai padilanti. Un fundashon ku ta hasi un trabou enormemente grandi i awor aki nan nos a probechá e siman akinan di reklasering i e aña ku nan ta selebrando 55 aña pa bolbe reuní ku nan pasobra ta importante pa tende kiko ta e retonan ku nan tin nan dilanti i kon nos por yuda. Aparte djesei nan ta hasiendo tambe un akshon di rekoudá fondo, pasobra ta un fundashon nan ta, nan no ta haya supsidio sufisiente di gobièrnu i nan tin un akshon awor aki nan ku ta hopi bunita ku nan ta hasi un apelashon riba komunidat ku si di bèrdat bo tambe ke duna bo aporte pa hasi Aruba mas sigur, si di bèrdat bo tambe ke duna bo aporte pa kombatí kriminalidat espesialmente bou nos hóbennan, bo tambe por hasi bo aporte di 55 florin pa pa persona si bo kier y companianan nan ta pidi pa double up y haci e 110 florin. Y mi ta kere cu esaki ta un campaña cu nos tur por contribui na dje pa yuda Fundacion Stichting Reclassering en Jeugdbescherming den e trabou grandi cu nan ta haciendo. Den e proximo tratamento di presupuesto, fraccion di mep lo trece e tema aki dilanti y ta spera cu gobierno por considera pa duna un man na e fundacion cu e tarea importante cu nan tin. Resientemente, Power News a publiká e notisia unda na un kas di ansiano a topa ku trahadornan ku no tin konosementu di kuido di hende grandi. Wit Gele Kruis a splika di e peligernan ku esaki por trese kuné i kon familiarnan mester ta hopi konsiente ken i unda ta skohe pa kuida di nan grandinan. P'esei nos di tempu ei kaba nos a nos komo Wit Gele Kruis a buska manera pa bin ku lei i mi ta kontentu awor ku nos tin un lei ku a pasa aña pasá. Pero de kaso aki promé ku e lei aki bin na vigor ta aki un aña un aña i mei unda ku ta duna tur e kas privánan un manera pa upgrade nan personal i tambe pa voldoet na e higiena ku mester tin i tambe na e Ta bisa e safety, e veiligheid den e kas, di kandela. Dus tin hopi kosnan ku mester bo mester kumpli kuné, e rekisitosnan. Pero atrobe mi ta bisa ku e e yunan ku ta hiba nan mayornan na un kas di kuido semper mester puntra ken ta traha den e kasnan aki. Ki sorto di profesional? Den ka den kaso aki nan ta profesionalnan di enfermeria of nan ta asistent di enfermeria, pero bo mester tin algo ku tin kuido enfermeria den djele. Bo no por ta zomaar kuida, bo ta bisa bo ta habri un kas unda bo ta kuida hende. Mi ke esei no ta esei ta lokual ku tin tin awor aki ku nos sigur ta kontra. Bo mester tin Un opleiding riba nivel dos te nivel tres pa bo kuida hende grandi. Esei ta un opleiding ku nos ta duna aki na Aruba mes, ku ta un opleiding di tres tres, tin esun di nivel nivel dos ta dos aña, unda bo ta siña kuida hende i den kaso aki pa remedi, wak ora bo duna un hende remedi, kiko side effects ku bo tin ora un hende haña atake kurason, ki bo tin ku hasi. Aktualmente no tin nada eseinan. I esei ta algu di lamentá i lokual ku a pasa nos sigur ta lamentá ku esei a pasa den un di kas privánan i esei ta keda na e yunan pa wak avisá puntra e doño di e kas privá ku ku ki sorto di personal bo ta trahando den e kasnan aki. Ora ku bo hiba bo bo ser kerí na un di e kas di kuido nei, anto si ban bisa nan a bisa bo ku ya bo ta trese op eigen risiko, nan ta bisa bo tambe te, no tin e hendenan ku di enfermeria, kinan nos ta hendenan ku ta ama di kasa, so tin pa kuida hende grandi aki den, dus nos no tin profeshonal. Anto e ora ta na abo si bo ta laga bo mama, bo tata den e kas. Pero si nan bisa bo ku Tin hende profesional cu bo tin y bo ta paga p'esey tambe. Ato bin blij cu no ta asina aki, e ora e kemen cu bo por entrega un keho na Directie Volksgezondheid y awe bo awendia bo tin un departamento cu ta Departamento di Ouderenzorg, señora Leny Geefli ta esun cu ta encarga cu esey. Bo por entrega un carta na su nomber na Directie Volksgezondheid. Anto desey e onderzoek ta bay tuma luga y e ora ey nos ta wak van berdad ki ki di berdad tin den e parti di e cas di cuidonan aki. Wit Gele Kruis a menciona cu ya a cuminsa papia cu e casnan di anciano individualmente y den grupo pa asina yega na cierto acuerdonan. Nos ta bay sigui pa nos segundo corte comercial, ora nos bin bek Greg Cruz lo presenta bo Power Sports. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie, rápidamente ta transformá e trabou duru di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. You keep playing where you shouldn't be playing. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. Yes! Awo bo ta trut of bo ta der? Der. Awer mi ta der bo, klik riba VOD. Der abo tambe di klek riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta der bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. Un bon siman, mi ta Greg Cruz y esaki ta informenan deportivo pa awe. Blue Marlins, Banco di Caribe, 11-12 campeon invicto Pony League round uno y round dos a cuminsa mesora e fin di siman cu a pasa. The Challenge Aruba 2016 y Power Sports tabata presente. Jeandre Gras cu su prome campeon Junior Dragster. Chicago Cubs ta yega World Series 2016 despues di 71 aña. Pony League siman cu a pasa Blue Marlins Banco di Caribe a hunga final contra di Blue Marlins Gatorade den un tremendo partido di beisbol cu e score di tres dos na fabor di Blue Marlins Banco di Caribe. Nan ta bira campeon invicto Pony League 11-2 round uno. Den fin di siman ku a pasa, round dos a ranka sali mesora. Nos di Power Sports a kombersá ku Revelino Maduro, manager di Blue Marlins Banco di Caribe, kon a bai ku e kampeonato round uno i kon ta bayendo ku round dos. Prome parti bai bon, nos a kuminsá un poko slow, kuminsá, pero una bes ku nan a kohe e ritmo, el a kaba bon, nos a kaba invicto, dus el a kaba bon pa nos, prome. Topon League ta un campeonatonan chikito, no, di dos luna. Ta bai play-off, despues final, despues ta cuminsa un otro su tras. Nos a caba y caba e prome campeonato o nos ta bai cuminsa cu e di dos campeonato. Si mi no ta ekiboca ta caba den fin di november, cuminsamento di december e di dos campeonato a caba. Cambiando pa mas informe pa loke ta trata The Challenge Aruba a tuma lugar djadomingo cu a pasa. Un tremendo evento organisa cu caredanan bastante dificil, sigur pa esnan cu a bay e trayectoria completo di un punto nuebe kilometer landa, nobenta kilometer core pa bicicleta y binti un kilometer core na pia. Mas cu claro e sprint triathlon cu 750 meter landa, 20 kilometer riba bicicleta y shete kilometer core na pia tambe haya un bon actuacion. top atleetnan di Aruba, tanto internacionalnan y Arubianonan a competi den esaki. Un bon evento sigur, bon organisa, pabien na organisadornan, huradonan, voluntarionan tur a haci un tremendo trabou pa cu The Challenge Aruba 2016. Nos di Power Sports a conversa cu Aldrich Kock y tambe Natalie Boy, competidornan di The Challenge Aruba 2016. Mi rol den e evento aki, mi ta bin pa core na pia. Mi bin cu relay team, e consisti di Sujin Arends, landador, Akim Kok, ciclista, y mi persona como e coredor na pia. Nos ta bin core Sujin a landa un trayectoria di un punto sinku, un punto nuebe kilometer, mi yu homber Akim ta bay core 91 kilometer na bais y ami mes ta bay core 21 kilometer na pia. Mi ta participa cu e sprint, dus e ta echt un challenge, fisicamente, mentalmente, bo mes sa, mama di dos yu, trabou. Semper ta un challenge pa bo combina pa bo haci deporte, pero esaki ta ta un oportunidad hopi nice pa haci algo cu ta internacional y mi ta kere sigur algo hopi great pa Aruba, un toernooi asina grandi cu hopi hende djafo. Dus ya, mi mester a participa. Y mi casa ta un atleta, e ta e ta haci si e halve, dus e a manera e ta un tiki contagious, el a el a ya laga mi haya e e gana di do mee tambe. Esaki ta mi prome biaha, mi a cuminsa train bo por bisa den zomer, anto ya. Dus ya, nos ta ban wak kon ta kos ta bai. Cambiando di uniforme pa loke trata Street Legal, Yannick Ras, su prome campeon Junior Dragster djasabra 23 di october a tuma lugar na Palo Marga. Street Legal cu e categorianan Auto, Brommer, Scooter y tambe Junior Dragster. Loke a hala hopi atencion ta cu Jandrick Ras, cu ta yu di un di nos bon coredornan di drag, Giancarlo Ras a bai ku su promé kampion pa loke ta trata Junior Dragster. Tata felis, Jandrick tambe felis ku su promé kampion Junior Dragster. Nos di Power Sports deseá bo hopi speed den bo karera di drag race. Pa loke ta trata informenan internashonal nos ta sigui ku Major League Baseball. Chicago Cubs, sí, Chicago Cubs mes ta advance pa e World Series despues di aña diesnuebe cuarenta i sinku, dus despues di 71 aña ganando Los Angeles Dodgers cu e score di sinku pa nada. Mañan, 25 di october, na Cleveland, nan lo hunga e World Series contra Cleveland Indians. Un tremendo serie, esaki ta cuminsa por cierto mañan, 25 di october, y e ta cuminsa na Cleveland. Ken ta bay gana World Series di Baseball Major League 2016? Nos di Power Sports sigur lo keda pendiente y lo trece esaki pa bo den e resumen di noticia. Esaki ta tur pa loke trata noticia awe nochi. Y ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Fin di aña ta aserká i ya kaba nos ta skucha tur kaminda di diferente kumindanan ku lo wòrdu bendí, manera por ehèmpel ayaka òf ham. Yvette Geerman di e departamento di higiena a enfatisá pa esnan ku ta pensá di bende kuminda pa nan regla e karchi bèrdè di salud. Konsehabel ta ku tur esnan ku ta den mundu di kuminda pa perkurá pa nan tin nan karchi di salud i wak pa e ta na òrdu. Esaki ta konta pa tantu restaurant komo tambe esnan ku ta bende kuminda na kas. Esaki ta un seguridat pa bo mes i e klientenan ku ta bin serka bo. Di e manera aki bo ta duna un garantia ku bo ta liber di bakteria i ku algo por bai robes. Awor aki nan dus temporada di preparamentu di kuminda, espesialmente ayaka ta un di nan ku ta wòrdu hopi prepará, pero tin hopi otro sorto di kuminda ku lo bai wòrdu prepará. Konsehabel ta tur esnan ku ta prepará, ku ta den e mundu di di kuminda, sòrg pa nan tin nan karchi di salud i ke ta na òrdu. Ya, zowel e restaurantnan eseinan, pero esnan ku ta na kas tambe lo konsehabel e ta. E ta un siguridat pa abo mes i e konsumidornan, e klientenan ku ta bin serka bo, bo ta duna nan un garantia ku bo sa ku bo ta liber di niun kargadó di bakteria ku algu ku por bai robes. Su manera nos sa den den mundu di kuminda ta algu hopi un risiko hopi grandi, dus kualkier momento tin kona ku por bai robes, anto abo mes komo e persona ku ta prepará e kuminda pa bo mes siguridat i pa bo por garantisá e konsumidor bai saka bo kachi di salud. Ya ora bo tin un garantia ku lokual kon e proseso bo ta hasi ku bo no ta un kargadó di bakteria ku por pas'é over. Pasobra fuera di e kachi di salud. Kòrda di tene kuenta riba tur e atenshonnan di e food safety ku ta pa nos. Nos ta yama nan e sinku yabi, e reglanan básikonan, kua ta e higiënanan. Kòrda semper di e limpiesa ta importante, e labamentu di man, pone atenshon ariba djele. E momento di ora ku bo ta prepará bo kuminda, kòrda di separá e kumindanan kurú for di e alimentonan ya kushiná kaba. Kòrda riba bo temperatura. Kòrda ku Aruba ta hopi kalor, espesialmente den e dianan kinanan. Dus e momento ku mas kalor e ta, bakteria ta multipliká hopi mas lihé. Kòrda riba e kalidat di kuminda ku bo ta usa. Wak bo produkto ku su fecha di vensementu no a yega. Nos tur ta drùk, dus awor aki nan a kontrolá ora bo ta bai kumpra bo bo produkto den supermerkado òf unda ku ta, si e fecha di vensementu ta kumpli i si no ta muchu serka. Dus esnan ku ta prepará i esnan dus konsumidor tambe boso wara un tiki mas desèmber yega pa boso hasi boso kompras pasobra awor ke bo ta hasi el e trempan tin chèns pa e momento ora ku pa desèmber e fechanan a yega su vensementu òf e kalidat a bai atras dus ban bira mas kritiko a nos mes i no kumpra den gran kantidat kumpra lokual ku bo mester. Pa loke ta trata e referendum di trahadornan di Aruparking, Anselmo Pontilius ta duna detayes di esaki. Den e proceso di referendum ta tin un trahador cu ta ta den 60 dia di prueba y normalmente el no por a participa debi na e reglanan cu ta vigente. Esey a haci ora cu ta tin e discusion ariba e mayoria si of no. Despues ku e partidonan mes a sinta huntu i ku e sindikato a presentá pruebanan ku nan lo tin mayoria riba papel, a akordá e ora pa no tene un di dos referèndum pero simplemente firma un akuerdo, loke nos yama un proses verbal, i awe merdia nan a firma esaki, pues e pida ei nos a kita e den kaminda. Formalmente nan a regla ku djaki padilanti te dunador di trabou ku e sindikato lo mester mira Kon nan ta atendé pa negoshá kondishonnan di trabou? Mi ta kere ta tin diferensia di opinion, pero evidente ta ku herensia tin rason pasobra bo no por prosedé ku un situashon ku no por wòrdu validá, den sentido ku un trahador ku a partisipá den votashon lo no mester a partisipá. Pues konsekuentemente e resultado ei no ta tur resultado ku loke nos a pone riba papel. Pero esun ta dos alternativa ta tin, o sea ta konboká un referèndum di nobo òf e partidonan mes ta sinta ku otro i bisa no, nos kier nos siga un akuerdo, laga nos rekonosé otro i formalisá esaki den presensia di mediador di gobièrnu ku un dokumento ku mediador di gobièrnu ta prepará i no ta inusual. Nos ta bai pa nos ultimo korte komersial, ora nos bin bek nos lo tin pa bo International News. CMB ta duna bo un man pa kumpra, mehorá i biba den bo propio hogar ku e hipoteka inovativo ku ta laga bo kumpra un kas eksistente na bo alkanse, remodelá i drenta pa biba aden den ménos tempu i na un interes atraktivo di 6%. Bishitá nos online calculator na cmb.loans ku fasilidat di preaplikashon instantáneo, realisá bo meta di tin un hogar propio i un futuro finansiero mas sólido. Kumpra, mehorá, biba ku bo banko amigo, CMB. Digicel ta ofresé e último modelo di Samsung Galaxy J five grátis! Awor ku e pakete di Hybrid pa solamente shen frin pa luna por disfrutá di e modelo espetakular aki. Ademas, risibí sinku gigabyte di data i 25 florin di krédito. Oferta ta válido tanten ku tin den stòk. Bishitá un di nos tiendanan awe mes. Digicel. Preview. Esaki ta di dos biaha den un siman ku warda nos kosta di Kòrsou ta topa ku un kantidat grandi di droga. Awe mardugá 15 bulto ku un peso total di 400 kilo di kokaina a wòrdu interseptá for di un lancha Go Fast. Pa ora ku warda nos kosta a yega na e lancha no a enkontrá ningun hende a bordo. A sigui hasi búskeda pero no a enkontrá niun hende. Danki na Vigilante pa e imágennan. Diferencia di religion ta algo cu hopi biaha ta delicado pa papia di dje, ya cu opinionnan ta cambia di un persona pa e otro. Na Tunisia, sexo for di matrimonio ta algo cu ta stress hopi ariba dje, hasta mayornan por deshereda un yiu si esaki sosode. Durante un programacion di television, un hoben di 17 aña cu a wordo sexualmente abusa pa tres miembro di su famia y a sali na estado, a wordo acusa y bergonsa dor di e presentador y bis'é cu ta su eror y cu e ta esun cu mester pidi disculpa y tambe sugeri cu e mester casa cu esun cu a abusa di dje. وكان لزم اللي عمل العمله يا خوها يا خويا ويعرس بها فرح والديك وينتهي الموضوع انت غلطت المبدا الساعه غلطت ولا ما غلطتش؟ غلط غلط. ايش تحب انت من بوك؟ تطلب السماح اما لا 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 تطلب السماح من بوك لانك غلطت. اش عملت له انا؟ نعم؟ شنو اش عملت؟ لا ما عملت شيء. هاجر انت حمله راك وماكش معرسه، راك غلط. غلطت ولا ما غلطتش؟ غلط. اطلب السماح ساعة. E show a wordo cancela pa tres luna ya cu a viola dignidad humano. Prome cu esaki ya activistanan tabata luchando contra e ley cu ta bisa cu tur cargo di violacion ta wordo hala un banda si e violador ta casa cu e victima. Esaki tabata tur nos informenan pa awe djaluna 24 di october. Pa tur esnan aki na Aruba, Boneiru y na Corsou, bonochi. Nos esnan riba media social. Ami ta Julissa Margarita. Te mañan den otro edicion di Power News. Cuida bo curpa, cuida esun banda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te otro biaha.